Simna Industry hati o takhuk Sojol Debbarmani phalnogo sikok hapkha. Obo hai kheno hor kuthungni jorao sikok habwi manwi khogwi kwlangbaikha. Obo hai kheno salsaya salnwiya bari barno obo hai khe khokjagwi tongo. Tini mo kotorma lama kwlaima khai swkang waisa ani dogano manwi khokjakha do. Hwnkhe aphuru khokjakma, khokjakha. Hwnkhe khokjakmani aphuru khai aswk manwi tlangliya, rang simi tlang thaka. Hwnkhe rang tlangwi manwi khe tlangliya. Hwnkhe abo khokjakmani bisi din balokya kho. 2 sapta rok hai si ko. Bwswk tlangkha aphuru? Aphuru rang tlangkhana kom bokhe 15-16 hajar rokomni manwi tlangkha. Rang bai manwi bai, manwi kom tlangkha. Hwnkhe tak khai o dui baro khai tak khe rang malangliya wngwi tak khe bisi bak manwi tlangkha. Hwnkhe rang no khe tlang maliya wngwi tala rok bokhokna naikha, bokhok maliya wngwi tala rok sokna naikha. Hwnkhe aro sokna naima khamliya wngwi abo manwi rang tlang maliya wngwi manwi no khai jotono tlang thangbaikha, manwi khai je tongma manwi bini thok sapan motamuti manwi jotono tlang thangbaikha. Kemno sondeho hai borok to tong? Sondeho to tak tam nwng sondeho tong phano nwng sorasori nwng manya, nwng rom maya bole. Hwnkhe naimwthang thani tamo nai? Mane je a dogan wngkha je khok tlangnai rok mane kun jaga dogan rogo phalikha hwnkhe jotono sai mankhai kisa sahor di ta. Aboni bagwi wngkha. Aboni bagwi hwnkhe jodi o sikok manjakha hwnkhe mane kebo mane jaiti gusti phano kebo kha nangjak manglak. Chini je muchungma bono khainai yakung phan chol sinai ba totra phan rai sinai o dogan bono. Chwng aswk khokjak maliya, chwng kwrwi twtwi aswk dogan ri tongmani. Waisa waini ya tike khokjagwi chwng bo tike khaichinai ba. Tabuk khe tam tam khokjaka? Ta khokjakma karon khe motamuti joto se khokjaka nini je thok sapan je dogano tongma jotono khokjaka. Mo simi khokjak hinwi saimaya dogano hwnkhe to joto manwi tongo, pot kwbangma jinis no tongo. Hwnkhe jotono khokjaka ta. Rogo kisa khe jano kha a sikok waisa manjakna se bwswk din balo, teisa abo rok tlang thakai bo abo yogwi thaka, teisa loi sing thang kua. Hwnkhe atwi khe wng laino ba. Abo je dogan parinai rok jotono mane ekota khaiwi kisa chubachu khailaina nango. Norok bazar committee hinwi khajak tongna bwla? Bongno khe tamo koimung rwna muchung? Bongno bo koio, abono mo je chwngno kisa jogri bai thung ta, je khokjak kai.